Хымз раахыс аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь аҟны аӡымҩангагақәа рыԥсахра иаҿуп. Иахьа шьыжьнаҵы Абазақәа рымҩадуи иара убас Гәлиеи Џьонуеи рымҩадуқәа рҿы ишьҭаҵаз аӡымҩангагақәа реиԥшьразы аусурақәа ирылагеит. Иахьа абра амҩа иаҳҭақәа рҟны еиԥшьтәуп, ажәытәи аҿыци еиԥшьтәуп. Иахьа абри амш алҳхит аиԥшьразын ҳәа. Абра 27 ҷеи ӡы ыҟоуп. Азадвижка уҳәама, иаҭаху зегьы аҟаҵара иахьа иҟаҵатәуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит афирма Астория Аквасервиси, Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭеи аӡыканалеи. Аӡымҩангагақәа реиԥшьраан еиуеиԥшым иазԥхьагәаҭам уадаҩрақәак ҳазцәырҵыргьы, ақалақь ауааԥсыра уаха аӡы роуртә иҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит аӡыканал анџьныр хада Мираб Анқәаб. Абарҭ амҩа иаҳҭақәа иахьыҟоу адгьыл иҵоу, абри абжа ақалақь аҟны иҟоу абри издыруа, абри абас иаҟоуҵәҟьоуп ҳәа издыруа идаҟаӡам. Абри ианыржлак, абни ианаҳжлак зегьы иунарбоит апроблемақәа иҟоу. Абни апроблемақәа хәҷык ҳадхаларгьы ҟалоит, аха, нас апроблема ахьаамоугьы аҟаӡам. Ҳадхалар ҟалоит, аха зегь дарак всё равно уаха аӡы ираҳҭаратәы ҳманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уаанӡа иҟаз аӡымҩангагақәа 6-6 метра рыбжьаҵаны еиԥшьын. Аидара мҩанызго амашьынақәа уаҟа иахьықәсуаз иахҟьаны аиԥшьырсҭақәа ҵысуан. Убри аан аӡы цәцо иалагеит. Иахьа акыр иӷәӷәоу амыруга ҿыцқәа рыла ирыԥсахуеит. Ари апластикоуп, апластик апаика ҟаҵаны иҟоуп, еиларҭәаны иҟоуп дара-дареи. Убри ушьҭа, уи нас, ари ақалақь акәакәама ҳәаа нырцә, дуӡӡақәа нырцәгьы зегьы имҩаԥырго атехнологиақәа роуп абыржәы ҳазҿу. Нас аамҭа ҳацныҟәоит ҳәа ҳаҿуп ҳаргьы абри Аҟәа ақалақь. Аӡымҩангагақәа реиԥшьразы ицо аусурақәа инарымаданы Абазақәеи, Гәлиеи, Џьонуеи, Вороновеи, Дбареи, Лакобеи, Коӷониеи рымҩадуқәа рҿы атранспорт аныҟәара рмаҷуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.